Паян Раҫҫейри пӗтӗм чӑваш шкулӗсенче Чӗвӗлти чӗкеҫ чӗлхе пурне те кирлӗ вӑйӑ конкурс иртрӗ. Ялана кӗнӗ ӑмӑртӑва иккӗмӗш вунпӗрмӗш классенчи вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта 100 ытла ача чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме шутларӗҫ. Улттӑмӗш шкулта паян иртенпех хумхану. Вӗрентекенсем ачасемшӗн пӑлханаҫҫӗ. Вӗренекенӗсем вара пӗлекен ыйтусем лекчӗр тесе ӗмӗтленеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе пӑшӑлтатса шухӑшсене пайлаҫҫӗ. Акӑ бланксене салатма та вӑхӑт ҫитрӗ. Шӑп та лӑп 13 сехет те 20 минутра Чӗвӗлти чӗкеҫ чӗлхе пурне те кирлӗ вӑйӑ конкурс пуҫланчӗ. Ачасем пӗрремӗш хут ҫине хӑйӗн ячӗсемпе хушамачӗсене ҫыраҫҫӗ. Ҫак хут ҫинче нимӗнле те ыйту ҫук пулсан та пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем пӑлханаҫҫӗ. Ачасем тӑрӑшсах, савӑнсах хутшӑнаҫҫӗ. Ыйтӑвӗсем хӑшӗ-пӗрисем йывӑр пулсан та тепӗринче, тепӗр хутӗнче е урок хыҫҫӑн юлса, е урокра ҫав ыйтусене эпир пӑхса тухатпӑр, танлаштаратпӑр ачасем мӗнле хуравсем ҫырнине. Ачасем тӗрӗс мар хурав ҫырнӑ пулсан пӑхатпӑр, словарьсем тӑрӑх пӑхатпӑр. Эпӗ вӗрентетӗп, ытти учительсем пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫапла вара кайран тепринче йӑнӑшсем сахалрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасен партисем ҫинче вӑйӑ материалӗсем, ыйтусемпе ӗҫсен варианчӗсем, хурав бланкӗсем тата ятарлӑ инструкци. Олимпиада вӑхӑтӗнче 30 ыйту хуравламалла. Алина Савельева Чӗвӗлти чӗкеҫе виҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Кашнинчех пысӑкрах балл пуҫтарать. Хальхинче те ҫапла пуласса шанать. Ку олимпиадӑсем питӗ килӗшеҫҫӗ мана. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш чӗлхине лайӑх ҫырма вӗренетӗп, вулама, калаҫма. Тӗрлӗ вопроссем пулаҫҫӗ. Мӗн, ну, пӗрисем йывӑр, теприсем ҫӑмӑл. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗренекен 100 ытла ача вӑйӑ конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шучӗ ҫулран-ҫул нумайланса пыни вӗрентекенсене те савӑнтарать. Ахаль уроксенчен интереслӗрех теҫҫӗ вӗренекенсем. Ачасем нумай ҫӗнни пӗлеҫҫӗ, чӗлхепе кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш шкулӗнче кашни ача хутшӑнать тесе шутлатӑп. Вырӑс шкулӗсенче кашни ача хутшӑнаймасть. Мӗншӗн тесен халӗ хуласенче ашшӗ-амӑшӗ ытларах вырӑсла калаҫать, чӑваш ачисем те, чӑваш ҫемйисенче те вырӑсларах калаҫаҫҫӗ. Ҫавах та ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Вырӑс ҫемйисенчен те вырӑс кӑна мар, тутар, азербайджан, армян ҫемйисенчен те хутшӑнасшӑн ачасем. Пӗр сехет те 15 минутран вӗренекенсем хӑйсен хуравӗсене вӗрентекенсене тавӑрса пачӗҫ. Вӗсене йӗркелӳ комитетне ярса парӗҫ. Пӗтӗмлетӳ ака уйӑхӗнче паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев.